Witam Was serdecznie w odcinku 6. Przedstawię Wam w jaki sposób przygotować zupę grochówkę. Na wstępie gotujemy wodę, aż do uzyskania wrzątku, czyli bulgotania wody. Najlepiej pod przykryciem, aby ugotowała się szybciej, a przy okazji oszczędzimy gaz lub energię elektryczną. Obieramy ziemniaki i myjemy dokładnie. Następnie kroimy w kostkę. I jeszcze raz dokładnie myjemy. Przygotowujemy groch łuskany połówki, około półtorej szklanki, czyli około 300 ml. Wsypujemy odmierzony groch do naszego wrzątku. Do wrzątku wrzucamy ziemniaki pokrojone w kostkę. Następnie gotujemy na średnim ogniu, od czasu do czasu mieszając wszystko. Przygotowujemy kiełbasę do zupy. Polecam kiełbasę toruńską. Pokrojoną kiełbasę w kostkę dodajemy do gotującego się wywaru, po około 20 minutach. Dodajemy 3 liście laurowe i kilka ziaren ziela angielskiego do lepszego smaku. Gotujemy jeszcze około 15 minut, co jakiś czas wszystko mieszając. Po 15 minutach gotowania sprawdzamy, czy groch jest miękki i zupa jest dobra. Jeżeli tak, to zupa już jest gotowa. Im dłużej gotujemy, tym groch będzie bardziej rozgotowany i zupa będzie gęstsza. Zupa grochowa jest już gotowa. Życzę Wam smacznego. Na końcu jeszcze pokażę Wam prze... przepis, to znaczy składniki potrzebne. Tak wygląda nasza zupa. Składniki to woda, kilka ziemniaków, grochu łuskany, połówki. Kiełbasa, liślaurowe i ziele angielskie, ewentualnie bułka lub chleb. Na dodatek na koniec około godziny trwa wykonanie takiej zupy. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału Forum na YouTube. A będziecie na bieżąco z naszymi wszystkimi filmami, które często będziemy dodawać, inspirując Was do przygotowania smacznych dań gotowych lub też przygotowanych od podstaw. Filmy głównie mają służyć ludziom, którzy zwykle trzymają się z daleka od kuchni i chcą sprawić prezent swojej drugiej połowie, zaskakując ją czymś dobrym. Przy okazji zachęcam do dołączenia do naszej grupy na Facebooku o nazwie Smaczne Danie na Twoim ekranie. Tak samo jak nazywa się playlista w naszym kanale Forum na YouTube, gdzie dodajemy filmy. Pozdrawiam.